Marija! Bože, reci mi da sanjam. Marija! Vratio se tvoj omiljeni gost! Ne sanjam. Fufe! Joj, karamba i karambita, kako sam te samo poželio. A Fufe, zar nisi ti kod Čombeta u Americi? A bio bolan, vratio se. Joj, svi ste mi strašno puno falili, a ja sam vama 100%. No kako da ne. Kao gladnom voda, kao žednom so, kao zdravom lijekovi, kao... Joj, Marija, joj, hvala ti, znaš šta, dođi da ti Fufe coki, dođi. Bježi, bleto, puštaj, mišćaš mi rame. Marija, sam da ti kažem, Fufe se iz Amerike vratio pun ko brod. Kad kažeš pun ko brod, misliš na dolare? Pun kofer dolara sam donio. Ma dođi da te Marija zagrli, dolaze ovamo, gdje si ti meni? Ovaj grad je bio prazan bez tebe, prazan. Joj, Marija, znaš koliko mi je drago što sam se obogatio, to ti je 100 puta bolje nek biti kokuz. Briljantan zaključak. Pa znaš kako mi je nedostajao taj tvoj iskričavi intelekt? Debolo, daj mi nešto da popijem i daj piće cijeloj kafani.